Haimena je hegî ma i, a zi Awang Riame, zai namai hegî gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum de lei. Pehî sia zai petâu siabe ziegene namai gu Zeme News ma nsa ze liaribi di de lei. Acheu leuse namai hezie 13 keram keu kum 2022 dam mai gu Zeme News ma nsa i ne haimena hangge Zeme kuane lia gai dai ra de lei. Germanyme gu chipaîme ramme ne sa ze Russiame nai Ukraineme kahereibe ge Ukraineme kahezamme leine ze Germany hereuki pungwang ra hangge gari limbe rehei gai gu lei ze kacheu lei. Aize Russiame nai Ukraineme kahereibe ge Ukraine chipaîme zai civilianme kahezamme leine ze Poland country ge Rzeszów kacheube state bambe ge pungwang kam gai ra lei ze kacheu lei. Zai aize Ukraine gene Rzeszów Poland tat ra hangge kilometer 90 lamui lei. Zai Rzeszów kacheube Poland country gu state gene mikliambe gari limbe A310 kacheube Germanyme gu aircraft, special aircraft gene Germany ge Cologne kacheube state ge Ukraineme kahezamme leine je pungwang kam gai ra lei ze kacheu lei. Acheu dezaine Germanyme ne special treatment pei gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi lei, Russiame ne Ukrainian kedei gua gut beibe ziegene Ukrainian kedei ge reheuki, school ramme zai resident ramme pelane tew nsia nibe ziegene Ukraine kedei ge reheuki ka'nchui du ga di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Germanyme ne penui kangngabe tew ze Ukraine ge chipaîme zai civilianme zai kahezamme leine je teleu ra hangge special treatment pei gu lei ze penui ne rehei gai de lei. Zai aize Ukrainian kedei gene Ukrainian chipaîme kahezamme je Germany ge railangbe tew ze lokat ka kahezamme leine je pungwang ze reheuki gene teleu gai ne lei ze sa lei. Zai airunne mak ge Germany gu Defence Minister Christian Lambrecht kacheubepeu ne sa ze Germanyme ne Ukrainian kedeime hangge gimi ramme zai kahereibe crore ramme, kahereibe gari ramme pei ra hang du rehei gai ze lamui lei ze sa lei. Aize Germany ge reheuki gene Ukrainian kedeime je teleu ra hangge gari limbe ne pungwang ra hangge rehei gaibe ze Germanyme kangngabe kedibe lei kacheube ze anui haimena chi ra hangge i ne rang gai kedai de lei. Zai Manipur ge former Manipur footballer Denlenlal kacheubepeu ze pakringbe nzenai gene sau gai de lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi dau dui lei, Manipur gu footballer Denlenlal kacheubepeu ze state league player lei. Zai aize nggitpui kantabe ge Manipur gu football former de lei ze kacheu lei. Manipur gu former footballer be zi Denlenlal kacheubepeu ze peram zi ze Chalwak lo lei ze sa lei. Aize Tunjan Vaichon Subdivision, Kangpokpi District, Manipur ge lei ze kacheu lei. Pa kanrabe tak ze pechui lu sia zai pechui lu kanduibe gene pakringbe sau gai di de lei. Zai pakringbe sau gaibe mai ze namai chaikak hemamai nchat teset pi hi gene pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Mi lung ngai lak lei, aize former Manipur footballer Denlenlal kacheubepeu ze pa tingkum 35 gene pakringbe sau gai dibe zeu. Denlenlal kibaume Lalboi ne sa ze, Denlenlal pechui lu sia zai pechui lu ndui ze bambe luage health care centre ge pechu kelua ze teiwang gai de lei ze sa lei. Kagene chipau luage chi health centre ge doctorme mi du ngga laleu lei ze kacheu lei. Zai penui wangchang gai ze doctor ga leu se du penui ne penui ran kai ze chi Denlenlal kacheubepeu ze pechui lu siabe ziegene oxygen ze kai ra ka de lei. Kagene chipau luage current du ga zai chipaube health centre ge ze generator du ngga lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chi health care centre gene pechu teipat dai ze Kangpokpi Christian Hospital ge teiwang chang gai de lei. Zai penui ridibe ziegene penui teiwang chang gai lu ze doctor ne pie gai dege pa chai dibe zai pakringbe sau dibe ze clear tew gai de lei, rangchi gai de lei. Zai chi Kangpokpi District Christian Hospital ge penui wang ridibe ze penui kelo gene tat ra hangge ambulance gabe ziegene penui wang ridibe ze main problem de lei ze penui kibaume ne sa lei. Perasam sa ra hangge misongga ze lamui lei, pa herangbe ting ge ndaigum ze football kanta mei, zai ntachi gu mei ntachi mak ku mei kacheube ze, leuse du anui haimena ne chi lei, former Manipur footballer dina ntachi kaksang ku de lei. Leuse du perasam sa ra hangge misongga bam leuse du pehî ga dibe ziegene aipaube pa chaibe rasam ze ningnui haimena ze i ne lia gai kedai de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge kum 2022 kena keu zai hezie 24 mai ge kedei sut gu ze hereitew gu beibe ziegene Ukrainian kedeime Poland zai kedadabe country ge penui ki sau ze tat tibe pelane 4.5 million tat chang de lei ze sa lei. Zai UN agencyme ne sa ze aize kahereibe ze herei kedibe ze Second World War ya de lei ze sa lei. Zai UNHCRme ne sa ze Ukrainian kedeime kedabe countryme Russiame ne hereitew gu beibe ziegene pak tibe ge pelane 90% ze puinung heleume zai hename ramme lei ze kacheu lei. Zai aige Russiame ne ’ndaikie ge Ukrainian kedei ge hereitew gu ze bam leu sezu tingkum rehangme tingkum 18 ne chu ze kum 60 ria â Ukrainian kedei sau ze kedabe country tat ra hangge lun ma lei. Kagene aige kahereibe ge chipaîme gu force ge herua gai ra zai join tew gai ra hangge rang gai bei de lei. Zai anui ne ngaube ge heleume kume â, zai rehangme ramme kume â, pelane kekie ze Ukrainian gu chipaî ge herua lu ze Russiame je hereitewbe anui ngau ze bam de lei. Chipau ziegene Ukrainian kedeime hereitewbe ge nakaria penui ranchi ze penui lai kai ze hereitew bam lei ze sa lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma ’nsa loi gai ra de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.